Bagaimana supaya rokok itu nggak ada? Ya? Supaya rokok habis di muka pun. Nah, kalau saya bakar pabriknya, kan saya urusan dengan bapak polisi. Makanya supaya rokok habis saya bakar satu persatu. Itu semangat saya anti rokok, pak. Supaya rokok habis. Jadi bagi bapak yang tidak merokok itu berarti nggak anti rokok, membiarkan rokok tetap ada. Pesan saya ke sesama merokok, jangan takut mati kalau merokok. Jangan pernah takut mati kalau merokok. Kan ada korek. Bisa dinyalain lagi. Kalau nggak ada korek, nah baru repot. Saya survei perokok di seluruh dunia, bahkan. Bagi perokok di seluruh dunia, bukan hanya di Indonesia. Dimanapun, perokok itu paling enak, paling nikmat, ternyata apa? Silahkan dicoba. Bagi perokok paling enak, paling nikmat, mulai sekarang adalah stop dan berhenti merokok. Itu paling enak, paling nikmat. Stop dan berhenti merokok. Jadi kalau mau merokok harus stop, berhenti, duduk, ngopi. Itu paling enak, paling nikmat. Jangan sambil lari. Stop dulu, berhenti, merokok. Nah, gitu. Kalau sambil lari bisa keselok. Lagian saya didengerin.